En fait, je suis venu ce soir écouter les autres, mais il m'a dit que j'avais pas le choix, que je dois dire quelque chose. Alors, quelqu'un dans la salle me disait tantôt qu'il y a une poésie masculine, ce qui sous-entend qu'il y a une poésie féminine. Ça, je ne le sais pas. En tout cas, je sais que moi, personnellement, je traverse des zones et à chaque zone que je traverse, il y a une inspiration nouvelle. Ces derniers temps, je me sens un petit peu désincarné. Peut-être parce que je suis, pour emprunter un mot à Aimé Césaire, en rupture de faune et de flore. J'ai perdu mes repères. Je me sens désincarné. Donc mes textes, nécessairement, sont influencés par cette traversée. De toute façon, je vais vous faire un montage de plusieurs époques. Peut-être que vous ne vous en rendrez pas compte. Mon pays, sol de l'errance. Immense pôle sans mandoline. Médite mon amour, la mer épave au meurtre et sanglots. S'il plaît à l'alphabet, enfants, nous chanterons. Et do manque au piano, les soubresauts de l'ennui indiquent l'escale des chauves-souris. Seul ton cœur, dans la moiteur du sang, entonne la clameur. Tu suces la sève au ras des fêlures, mais le cœur passe le port à chaque buée de larmes. Ranci, tes légendes de l'ivresse arrivent à hauteur d'homme. Comprendras-tu jamais l'usure de nos mains à l'érection des cathédrales, ramenant toute substance à l'Odyssée première? Des mers furibondes se perdent dans tes prunelles à longueur océane. Rien ne ressemble plus au rêve que tu fais. La poudre des saisons calcinées te maquille. Intimité démise, nul écho ne résiste aux éruptions de ton âme. Et pourtant, combien mystérieuse. Assume les promesses de tes seins. Ne laisse pas l'usure galvauder le mirage de tes yeux. Entre nous, le vertige est signe de pesanteur. Et la mort, rien qu'une rumeur. J'assume les feux fragiles. Un poème avorté. L'odeur de pestilence infuse blessure au verglas des rêveries. Nos yeux clichés de lune, englués de remords. Je dissiperai de ma mémoire les pluies d'or et de diamants des nuits de commencement. La valse se dessine dans le remous des vagues et tout le bleu de l'évidence. Je voudrais juste nous affranchir du poids de l'histoire, te rendre les rêves légers, que tu déloges les miroirs. Nous n'avons plus le temps d'errer ni de compter les morts. Nous devons nous hâter au mensonge, gommer les voies de l'habitude. Chaque jour qui nous assiège met en lumière nos doutes. Je veux seulement un corps à corps, une symbiose, la fin probable du mystère. Aux trois, magie qui m'accompagne. Est-ce encore ce long trajet d'errance qu'ébruite l'insomnie dans les versets lointains? Telle semence de désir, d'impossibles transes qui d'ennui au frimas des jours dessinent tes seins. Toi, fille à cœur de nymphe, couverte, auréolée, dans de pareils mirages des cieux, j'aime tes lunes noires, les mots désenchantés dans ce cru de tes lèvres qui évoquent les dieux. Et sous couvert de tes cils, la stèle des aïeux, tant de verts paysages, de couleurs infinies. Là, paissent sans cesse des chevaux d'insomnie et des moutons d'aube, bêlant si peureux. Mais, dire tes lèvres nues, ces pays d'en haut, toute la folie qui nous interpelle, vivant à y accorder un baiser, flagrant délire. Oh, quel doux cachemire porté au souffle du levant. Voici la métamorphose dans l'état lélé, câlin furtif, chair de braise, jeu d'innocence, chemin multiple au fœtal murmure qui danse sur l'horizon. Oui, je prends les blanches allées.
Le vers qui réjouit l'homme de la périphérie ne révèle pas toujours l'âme du poète, qui tremble des fois dans les jupons de l'aube, s'étalant sur ses rêves éternels, tel un linceul. Des vies entières me suffiraient aux avatars de la mémoire, germant sans cesse sur ses paupières pour dire ses intentions de s'évaporer secrètement dans les limbes. Il habite toutefois ce pays de neige et se soustrait volontiers à l'effervescence de lèvres, s'en trouvant ambiguement à la limite de l'inconfort. Il ne désespère que de lui-même, se tend cette main invisible, témoin unique d'une guerre souterraine qu'il ne sait porter à l'oreille du phrasé. Et dans les camps de conjecture, quand les mots s'éparpillent, tels des confettis hors saison, il s'engouffre dans la désespérance hâtive et le désaveu d'une symbiose. Son langage devient encore et encore un long bégaiement. En lui s'éteint ce chant incantatoire et éphémère, le seul qui l'eût aimé fredonner, car pouvant sans l'heure le ramener à la source du poème.